أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrillah. Kita kembali dengan taufik hidayahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala beserta dengan pertolongannya dapat berhadir kembali pada siang hari ini di majelis kita yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa beri keberkahan pada umur kita, beri keberkahan daripada harta rezeki kita. Mudah-mudahan senantiasa kita mendapatkan rahmatnya Allah yang banyak. Mudah-mudahan kita senantiasa berikannya keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan segala dosa dan kesalahan kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Adapun yang harus bagi sekalian rasul, maka adalah itu satu perkara jua, yaitu al-a'radul basyariyah, artinya perangai tubuh manusia. Masih tentang kewajiban kita mengenal daripada rasul, yaitu utusan-utusan Allah yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana mereka para rasul ada memiliki sifat-sifat. Ada yang wajib bagi mereka semalam empat. Ada yang mustahil bagi mereka pun lalawanannya ada empat. Nah, kemudian yang akan datang ini ada sifat yang harus bagi mereka. Nah, satu makna kita harus paham, harus. Harus itu bisa terjadi, bisa kada. Bisa ada, bisa kadada. Ngarannya pun harus. Nah, nggih. Napa nang harus bagi segala rasul? Ada satu sifat dinamakan dengan al-a'radul basyariyah. Artinya perangai tubuh manusia. Seumpama makan, minum, dan tidur, dan jaga. Nah, jadi ada sifat bagi rasul itu harus bagi mereka itu kaya macam manusia biasa perangainya. Contoh sederhana, umpama ja sidin makan, minum, guring, itu seumpamanya macam itu. Para rasul walaupun adalah makhluknya Allah, hambanya Allah yang sudah dipilih Allah, cuma tetap dijadiakan seperti perangainya manusia. Inggih, ada makan mereka, ada minum, ada guring. Nah, harus saja bagi mereka itu dijadiakan Allah makan jua, bujur. Nah, lah jadi para rasul ada makan, ada minum, ada guring. Inggih, makanya kalanya kita ambil ringkasan sederhana, dijadiakan para rasul-rasulnya itu seumpama kita, makan minum dan sebagainya. Kanapa garang? Supaya kita nyaman mutabaah lawan mereka, supaya kita nyaman maumpati gawian mereka. Seandainya para rasul itu dijadiakan Allah sabarataan diwajibakan kada kaya kita manusia, kada makan, kada minum, kada guring, saumpamanya macam itu, ngalih kita manuruti. Leh, inggih, walaupun dikatakan para rasul itu adalah makhluk yang mulia, makhluk yang dipilih Allah khusus ini. Cuma biarpun khusus dipilih Allah, harus saja mereka kaya kita jua. Napa di antara hikmahnya dijadikan seperti kita? Supaya kita nyaman maumpatinya. Leh. Inggih, cuba akan dijadiakan Tuhan rasul-rasulnya, nabi-nabinya macam kaya malaikat. Malaikat tuh kada ada nafsu, inya kada ada lapar, inya kada ada mengantuk, lah inya kada ada haus, inya kada ada kawin, ngalih banar kita maumpati. Leh, kanapa tadi? Karena itu malah malaikat macam itu dijadiakan Allah. Cuma kada rasul nang dipilih tadi dijadiakan macam kita kaya manusia. Napa tadi hikmahnya? Di antaranya hikmahnya napa? Supaya kita nyaman mutabaahnya. Nyaman kali deh. Kayapa Nabi kita guring, kan ada guring kita. Inggih, kayapa Nabi makan, ada caranya. Ya leh, kaya makan Nabi macam apa? Lawan tangan kanan Nabi itu makan. Inggih, Nabi itu makan, inggih, lawan tiga jari. Nah, Nabi itu makan tiga jari. Napa? Ibu tangan, talunjuk, lawan jari tangah. Nah, tiga jari tangan makan Nabi itu. Nah, inggih, lalu ada pertanyaan, inggih, kenapa Nabi tiga jari? Karena Nabi itu kebanyakannya nang dimakan, kebiasaan orang Arab, nang dimakan itu adalah roti. Lah, inggih, kebanyakannya gandum. Ya lah, inggih, kena bacacap ya lah kah, sambal apa dan sebagainya, roti tadi dimakan kan, wajar aja tiga jari. Inggih, kadada nasi sup, kadada. Ya lah, inggih, kadada rawon, kadada. Amun tiga jari rawon nasi sup. Inggih, lambat habis apa? Ya lah, inggih, tiga jari paling siapa dapat ulihan. Nah, ya lah, inggih. Jadi kita ambil jalan tangahnya, lawan tangan kanan dapat sudah. Ya lah, inggih, kita pakai sinduk aja tangan kanannya maambil, kan ya leh. Nah, inggih, dapat jua pahala sunatnya tetap. Nah, inggih. Han Nabi itu makan. Nah, lalu dengan Nabi itu makan, inggih, harus bagi para rasul itu makan, lalu Nabi itu makan ada. Lalu kita nyaman mamat, oh, macam itu Nabi makan deh. Nah, macam itu leh. Cuba kan kada sing makanan, nabi-nabi, rasul-rasulnya kada sing makanan dijadiakan Allah, bisalah, bisa aja jua. Karena harus saja pang. Cuma kada, kenyataannya makan jua. Nah, cuma kalau makannya Nabi beda pang pada kita. Leh, kalau makannya Nabi, khususnya Nabi kita Muhammad, Nabi itu ketika makan tiada akan pernah makan kecuali lapar. Itu dah. Inggih, tiada akan makan Nabi kita Muhammad itu terkecuali lapar. Jadi apabila lapar, hanyar makan. Dan Nabi itu ketika makan kada mau kanyang. Pulang. Nah, berarti sama dengannya napa? Lapar tarus. Kan kada makan kecuali lapar. Ketika makan kada mau kanyang. Berarti lah lapar tarus. Nah, itu Nabi kita tuh luar biasa lah. Inggih. Jadi Nabi itu makan, makan jua. Cuma kada kaya kita pang. Ya lah, inggih, kita nih amun kada sampai pinggulu kada ampih. Inggih, napa jar urang bahari, ukuran ampih makan picik parut, picik parut, picik dahi. Amun sama karasnya hanyar ampih. Mun dahi ini karas banget ini. Leh, inggih, picik parut ini, parutnya lamah nah, lamah. Berarti kawa haja diisi lagi. Kenapa garang? Karena patokannya apa? Dahi. Wah, urang bahari. Uma leh. Talalu banar itu. Nah, inggih, kan kita macam itu. Nabi kada, Nabi makan, makan memang sifatnya harus bagi mereka. Makan bisa jua, inggih. Cuma makannya kada kaya kita jua. Nah, ya lah, inggih. Ada kita nih makan kayaknya penting banar. Dan kemudian lagi kita ini takutan banar kata-katanya dilapar. Bukti takutan dilapar, napa buktinya? Artinya bila lapar isi pulang parut. Inggih, jam 7 tadi, inggih, makan sudah nasi kuning. Makan dah nasi kuning. Ya, lain ka warung. Kaina jam 9 kaina datang sayur. Membawa wadai, banyak macamnya. Nukar pulang dua tiga bigi wadai. Makan pulang. Inggih, jam 11 kaina bisa jua kaina malihat, maambil kami, marandam mi pulang. Inggih, balum tengah hari, kanapa garang? Karena apabila ada lapar di parut kita, masukakan pulang. Supaya napa? Supaya ampih lapar. Berarti takutan banar nang ngarannya lapar. Nah, inggih, jakanya kawa, inggih, jar ulama itu, lapar itu dirasa-rasaakan. Inggih. Kada apa-apa jua, artinya lapar tu kada mati jua banyak lapar ha, atau soalnya makan jua baisukan tadi. Ya lah, inggih, makan wadai jua, kawa haja ditahan-tahani lapar, parak jam 10, jam 11. Tahani ya, kada apa-apa ai, biasa haja lah lapar itu, karena cagar makan pulang jua tangah hari kan. Nah, ya lah, inggih, kada nang istilahnya takutan di lapar. Inggih, kanapa nya takutan di lapar? Inggih, di ruang tamu ada makanan. Ya lah, inggih, di muka TV ada makanan. Di higa paguringan ada makanan. Han? Jadi ibaratnya tu hinggan makan tarus. Kanapa? Karena indah banar lah lapar. Nah, jadi amun kita nih ada lapar di parut aja, biar haja, kada apa-apa. Kada nang harus dihilangakan tarus lapar tu, kada usah. Kalau harus dihilangakan tarus, nya ada lapar, hilangakan, sumpali untuk. Inggih, sajam-jam ada pulang lapar, sumpali pulang guguduh. Jangan. Biar ha lapar dulu, kada apa-apa. Kanapa? Memang sudah bagus saja merasakan lapar tu bagus. Nah, inggih. Kalau kata Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, inggih, dalam Manaqib tu napa? Ujar sidin, apabila parut kita lapar, maka ruh kita nang kanyang. Inggih. Apabila parut kita kanyang, maka ruh kita nang lapar. Pemahamannya napa? Urang kawa baibadah itu ketika parutnya banyak lapar. Ruhnya kanyang. Ketika ruh kanyang, berarti kuat ruh rohani kita nih. Nah, nang kawa manggawi kita kawa baibadah, kawa mangarja ibadah, kanapa? Karena rohani kita kuat. Nah, macam itu. Lah, inggih, bukan bahasa kita nang badaniah nih haja nang kuat kawa sumbahyang malam, kawa bangun malam, kawa puasa, inggih. Apakah marga awak badaniah nih kah nang kuat? Kada, rohaninya nang kuat. Inggih. Lihati ja. Ya lah, inggih, lihati ja nang bangun kawa malam, padahal urangnya uyuh haja. Padahal urangnya lamah haja. Inggih, padahal urangnya tuha haja, cuma bangun malam kawa banar. Kawa haja sidin sumbahyang dua ampat rakaat samalaman tuh. Nah, lah, lain nang anum urangnya. Inggih, napa lagi urangnya kuat urangnya, sigar urangnya, napa malandau tarus guring. Han? Berarti bukan badaniah nang manantuakan kawa baibadah mahadap Allah. Napa tadi? Ruhani. Ruh kita. Nah, cara manguatakan ruh, inggih, cara manganyangkan ruh, amunnya kanyang tu kuat artinya. Napa? Dengan jangan tapi rancak kanyang parut. Kita makan, makan. Nah, biasa pang ai makan baisukan, tangah hari, malam, biasa itu. Kan memang sudah keperluan macam tadi. Nah, cuma maksudnya di sini jangan sampai nang melebihi, nang sampai kanyangnya berlimpatan. Kanyangnya kanyang tarus. Nah, jadi munnya ada angkuh lapar biasa ai, kada apa-apa ai. Ya leh, nah biasa ai. Nah, ini kenapa? Karena ketika lapar parut kita, itulah manganyangakan roh kita. Nah, ya leh, inggih. Nah, jadi kembali. Jadi para rasul itu baisian perangai macam kaya kita manusia. Cuma garis besarnya para nabi, para rasul, khusus Nabi kita Muhammad itu basyarun la kal basyar. Inggih, manusia, manusia. Cuma la kal basyar, cuma kada seperti manusia biasa. Bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Bahkan, inggih, Nabi itu seperti batu yakut nang larang harganya, dan manusia seperti batu kerikil biasa. Jauh. Leh, inggih, Nabi makan, cuma makannya jadi ibadah luar biasa. Bagus luar biasa. Nabi guring, cuma guringnya jadi ibadah. Nabi bausaha, bausaha jadi ibadah. Ya leh, inggih. Jadi macam itu pang sudah. Walaupun Nabi guring, makan, minum dan sebagainya, cuma barataan itu nilainya ibadah. Bida lawan kita. Inggih, kita makan, kanapa jadi makan? Karena handak mahilangakan lapar. Itu aja. Kenapa jadi guring? Karena mangantuk banar. Inggih, kadang misalnya kenapa guring supaya nyaman baibadah. Inggih, kenapa jadi guring supaya nyaman bangun malam. Misalnya macam itu. Supaya jangan mangantuk bamagrib baisya misalnya tah lah, lalu guring itu jadi ibadah ngarannya. Nah, inggih. Guring itu memang ada tempat-tempatnya nang disunahakan. Satu. Lah. Inggih, kita bagus saja guring, bagus guring lah. Inggih, apalagi misalnya daripada memperbuat sesuatu nang kada perlu, nang sia-sia, baik guring. Cuma ada pulang guring nang di waktu nang disunahakan, ngarannya guring qailullah. Nah, qailullah itu artinya sedikit apabila sebelum waktu juhur. Nah, itu ada ngarannya guring qailullah. Nah, qailullah itu sedikit, artinya ada guring sebelum juhur itu sunat hukumnya. Kalaunya kita kawa maatur nih, kawa maatur. Lah inggih, nang makruh tu kan imbah subuh langsung guring, imbah asar guring kita amalakan tu makruh. Nah, cuma jadi ada nang sunatnya. Nah, apa sebelum juhur tadi. Nah, inggih. Hikmahnya napa? Nah, di kitab itu hikmahnya guring qailullah tu napa garang? Insya Allah mamudahakan bangun malam. Inggih. Nah, lah itu hikmahnya. Inggih, jadi kenapa jadi disunahakan di waktu tersebut? Karena di antaranya napa itu menjadikan hikmahnya, rahasianya mamudahakan bangun malam kaina. Kalau di waktu lain guring, misalnya guring imbah isyraq guring kaina, imbah duha guring misalnya, atau imbah tanghari nih guring misalnya, apakah itu mamudahakan bangun malam? Bisa kada, malam tetap ai mangantuk. Nah, inggih karena napa itu pang hikmahnya guring sebelum juhur. Misalnya kawa maatur, leh, misalnya kawa maatur, inggih misalnya jam ini setengah, misalnya sajam atau setengah jam lagi juhur nah, inggih guring dulu satumat. Nah, lah inggih satumat haja, mun lawas pulang lain qailullah ngarannya. Nah, qailullah itu sadikit artinya. Lah inggih. Insya Allah napa mamudahkan bangun malam itu. Nah, jadi mereka itu guring jua. Cuma tadi kada kaya kita pang guringnya. Nah, itu jelas sudah lah. Nah, inggih sama aja gambarannya. Gambarannya napa? Para orang-orang alim. Ini gambarannya. Artinya mereka orang alim itu sama ya kaya kita jua. Inggih, sama ya kaya kita makan jua, minum jua, babinian jua, guring jua sama. Nah, cuma apakah bisa kita samakan gawiannya tadi lawan kita dan hasilnya lawan kita sama jua? Kada. Karena mereka bailmu lah, orang alim itu bailmu. Makanya mun kita ini, kita ini orang awam, kita ini orang jahil. Napa di antara adabnya lawan orang alim, adabnya napa? Jangan tapi manggaduhi orang alim. Itu aja adabnya. Kita ni jahil, kita ni kada banyak ilmu atau kada bailmu ha sakalinya mangaku. Nah, inggih kayapa adab mamandang orang alim nang bailmu? Jangan tapi maitirat. Itu aja. Buhannya bailmu. Ibarat gawiannya tu pasti kada ada bagusnya, pasti ada hikmahnya gawian orang alim tuh. Nah, yalah makanya lawan orang wali itu khususnya. Napa di antaranya supaya kita mendapat karamah, mendapat berkah mereka. Syaratnya satu, jangan sampai maitirat dengan kawaliannya. Sekalipun gawiannya bersalahan dengan akal kita manusia, seandainya. Nah, itu aja adabnya kita. Kita orang awam nih, lawan orang alim, kita orang jahil, lawan orang ulama, kita orang biasa, lawan orang wali, adabnya napa satu, jangan maitirat, itu aja. Oh, itu orang alim nang menggawe ini. Kada usah ditakuni, kada usah dicari kenapa sidin macam ini, kada usah. Orang alim tu itu inggih pertama sidin bailmu, ilmu tu napa? Ilmu itu harisun, haris itu artinya apa? Ilmu itu menjaga bagi mereka. Ya leh. Nah, inggih. Ada kini kadang-kadang kita nih banyak maitirat. Inggih nang diitirat paguruan, nang diitirat orang alim, nang diitirat orang saleh, nang diitirat napa orang wali. Kanapa jadi kaitu? Inggih maka sidin bagus banar, kada usah. Seandainya tu salah jua, seandainya tu salah jua, mereka nyaman haja handak membagusakan, bailmu. Kita nang calaka maitirat. Nah, kita nang calaka banyak dosa. Amun buhannya seandainya tu salah jua bagawian, seandainya karenanya bailmu, satumat handak babulik, kan nyamannya kita nang tasalah menyambati. Ya, seandainya jua tah. Nah, cuma kadang-kadang kita aja nang mengaku kita kada sampai ilmunya, kita belum sampai pemahamannya aja. Itu orang alim, itu orang saleh, itu ulama, itu wali menggawi aja sudah. Tinggal situ aja kita sudah. Kita jangan ma'iktirad lah. Nah, inggih. Nang kebanyakannya iktirad kita, yang kebanyakannya sangkaan kita itu salah kebanyakannya. Kebanyakannya itu dah. Leh, inggih. Kaya contoh ya leh, inggih, orang tahu arah ka Banjar tu ampah ka hilir. Orang tahu, orang rancak sudah ka Banjar. Saurang kada tahu ka Banjar ni maka manyual jar kita ampah ka hulu Banjar itu han. Karena inya kada bisa ka Banjar, kada tahu ka Banjar, ma'iktirad kanapa ampah ka situ jar han. Inggih, kanapa jadi ma'iktirad? Karena kada tahu di Banjar. Kanapa jadi orang jahil ma'iktirad lawan orang alim? Karena inya jahil. Jadi kita adab orang kita nih jahil, orang awam, adab kita satu aja, jangan ma'iktirad lawan buhan orang alim. Itu aja. Bah, inya salah aja. Seandainya pun salah jua, mudah aja bagi Allah membulikakannya karena orangnya bailmu. Kita nang badosa ma'iktirad. Nah, ya leh, nah yang gitu aja adabnya. Nah, inggih, kan banyak wahini sudah nang membahas-bahas kadang-kadang gawian orang alim. Kanapa inggih jadi kaya itu? Apalagi melihat di HP kan, pian di HP itu hati-hati lah. Inggih, banyak di HP itu kan seluruh alam. Yang bahasa kitanya tuh nang baik kah, nang kada baik kah, nang setengah baik kah, nang bagus kah, nang kada bagus, ada barataan di situ. Kita bisa-bisa meminandui, jangan melihati janggutnya haja, jangan melihati bulangnya haja, jangan melihati rupanya haja. Oh, pina babulang, bejanggut pulang dan sebagainya. Bah, ini bagus berarti. Makin panjang janggutnya makin bagus berarti lah. Jangan. Ya lah, inggih. Jadi kita bagus-bagus memilah-milah ya leh. Inggih. Iya jar ulun, kita ni kan, kita ni kada bisa memilah-milah. Kita ni takutan banar kalau pina tasalah ambil ilmu. Nah, inggih, takut tasalah ambil ilmu, kita takutan banar. Karena banyak wahini nang kasirul khutaba. Banyak banar zamannya sudah nang apa, pintar bepandir aja banyak. Padahal qalilul apa, sadikit nang apa, ulamanya nang bujur bailmu sadikit. Jadi macam itu aja kita ambil aman ya lah. Seandainya tuh kita ambil lah, jaka bahasa kita itu mencari bisa di YouTube-nya kah, di Instagram-nya kah, napa guru-guru kita nang masyhur-masyhur haja. Baik misalnya wilayah luar negeri, Habib Umar, ada aja lah Muhammad Hafiz tuh masyhur dah. Ya lah, inggih, seandainya handak luar negeri tah. Nah, ya lah, inggih, ada aja nang Said Maliki kah, rakamannya ada aja leh. Nah, ada aja. Itu kan masyhur-masyhurnya. Inggih, atau nang misalnya nang kita nang di dalam negeri, nah, ada aja nang apa, Ustadz Abdul Samadnya kah, ya lah, inggih, Ustadz Ali Hidayat, apa, Adi Hidayatnya kah. Kan itu nang masyhur-masyhurnya haja. Ya lah, inggih, itu bagus saja. Jangan kada nang kada masuk kada apa-apa, bukan merendahakan nang lain, bukan memadahakan nang lain kada alim. Kita menjaga akidah, menjaga ilmu. Wahini ngalih banar sudah membedakan mana nang bujur, mana nang kada. Inggih. Kadang-kadang sampulnya bagus, dalamnya kada bagus. Nah, itu. Jadi hati-hati. Kalau seandainya handak nang luar daerah nih kita, apalagi nang di daerah kita kada kurang ilmu. Cuma kadang-kadang handak jua mendangar nang di luar jua ya leh, bagus ya. Nah, bagus saja. Nah, ini cuma tadi pilih-pilih. Jangan asal, oh, ini bagus nah ceramahnya, oh, ini pina bagus. Hati-hati tak. Banyak sudah lah kaya Wahabi, banyak ulama Wahabi di apa, di HP. Banyak ulama Syiah banyak di HP. Nah, ya lah, inggih, hati-hati tak. Kan kalau minandui kita nang jahil ni kada kawa. Nah, jadi itu haja pesan, cari nang masyhur-masyhur haja. Inggih, handak ka luar negeri jua, cari nang masyhur. Tadi handak dalam negeri, handak nang misalnya nang di Pulau Jawa sebagainya, ada aja sudah. Ya lah, inggih. Apalagi di wadah kita kada kakurang jua. Nah, banyak banar. Nah, jadi kembali lah. Nah, inggih, jadi kita jangan ma'iktirad tadi lah. Nah, inggih, karena mereka, apalagi orang alim, orang salih, para wali itu sudah dipelihara oleh Allah. Dengan apa? Dengan diberikannya ilmu tadi. Nah, karena ilmu itu, ujar Sayyidina Ali, ilmu itu menjaga lawan kita. Ya leh. Adapun harta, kita nang menjaga lawan inya. Nah, itulah kan ini pernah nah, apa, Sayyidina Ali takuni oleh orang nih. Sayyidina Ali, inggih, napa hebatnya harta lawan ilmu? Napa apa hebatnya ilmu lawan harta? Banyak orang batakun, inggih, kada satu dua haja, banyak lebih daripada itu batakun. Cuma takutan, apa, takunannya satu, jawabannya Sayyidina Ali banyak. Kaina saikung pulang batakun, "Ma Sayyidina Ali, mana baiknya ilmu lawan harta?" Datang pulang saikung, "Mana baiknya ilmu?" Datang pulang saikung, itu haja. Kalu pang kahabisan jawaban Sayyidina Ali, kada. Jadi antara jawaban Sayyidina Ali napa? Baik ilmu pada harta. Napa jar Sayyidina, ilmu itu menjaga lawan kita, adapun harta kita nang menjaga lawan inya. Bujur. Ya lah. Ilmu itu jar ilmu jangan digawi, itu salah. Jar ilmu ini gawilah, ini bujur. Han menjaga kada lawan kita. Menjaga. Halah inggih ada rem-remnya. Itu pang apa, ibaratnya ada ilmu itu ada rem-remnya. Amun kada bailmu tu kada ada rem-remnya, hanggus tarus. Leh, nah inggih, paling kada ingat, oh ini kada bulih. Paling kada ingat, oh ini kada bagus. Itu dengan ilmu. Kada ada ilmunya pang. Nah, iya ta. Napa jar Sayyidina Ali lagi, baiknya ilmu pada harta. Ilmu ketika kita berikan kada akan pernah berkurang. Adapun harta mun dibariakan bakurang. Han, hebat jar ilmu ta. Lalu pang misalnya paguruan kita tuh memberi ilmu, berapa kali sidin malajari kita, berapa ilmu nang sudah kita dapat, bakurangkah ilmu sidin? Kada. Itu pang hebatnya ilmu. Amun harta tiap hari dibariakan, habis harta, paling kada bakurang. Nah, itu adalah istilahnya tah. Nah, sudah. Nah, jadi ada tadi kembali, itulah sifatnya Rasul, seperti harus saja napa bakalakuan kaya manusia. Kaya itu jua orang wali, orang alim harus saja jua, cuma tadi beda hasilnya, gawiannya sama, cuma beda hasilnya, itu aja nang kita syahid. Lah kita orang awam jangan maitirat, itu aja. Nah, terus. Dan jaga. Nah, itu. Maka mustahil. Nah, sudah. Maka mustahil pada mereka itu aradun basyariyah yang menjadi kekurangan. Nah, seperti sakit gila atau sakit basar jua adanya. Nah, kalu pang misalnya amunnya baparangai kaya manusia sama barataan. Inggih. Apanya aja sama lawan manusia? Kada, terkecuali bujur ya sama lawan manusia, cuma kada barataan jua kalu. Napa kada barataannya? Mustahil jar sidin mereka itu baisian kalakuan kaya manusia nang manjadiakan kakurangan, yang manjadiakan manjadi kurang kamuliaannya. Inggih nang kaya napa? Sakit gila. Yalah inggih, ampun maaf. Yalah inggih, jadi seandainya ada penyakit gila, ampihnya mulia gigilaan. Ampih mulia Rasul itu. Nah kada, itu mustahil. Nah, karena apabila orangnya hilang akalnya atau gila tadi, maka kemuliaannya akan bakurang. Nah, itu mustahil. Kalu pang inya kaya manusia jua bisa gigilaan, nah Rasul tu kada bisa. Atau jar sidin baisian penyakit, penyakit basar. Nah, inggih. Jaka bahasa kitanya tu penyakit nang menjangkit. Nah, kaya itu catatannya bahari. Nah, jadi baisian penyakit nang menjangkit lah buhan Rasul tu kada jua. Nah, kenapa kan? Karena penyakit seperti itu menjadiakan hina, menjadiakan dijauhi oleh umatnya. Kada. Nah, kada, ya lah inggih itu mustahil. Nah, inggih. Jadi bisa gambaran. Nah, gambaran lawan kita. Anggaplah seandainya kita ini adalah seseorang nang ada baisian kehormatan, misalnya nang kaya kuitan lawan anak, kan ada kehormatan. Kaya paguruan lawan murid, inggih, nang kaya atasan lawan bawahan, nang kaya pejabat lawan rakyatnya. Karena kan apa, pejabat, kuitan, paguruan, dan lain-lain itu baisi kehormatan. Nah, nang baisian kehormatan pun jua dijaga. Jangan sampai sesuatu nang kita gawi itu, bahasa kitanya, menjadikan kita hina. Bukan kita handak marasa mulia, bukan kita handak supaya dimuliakan urang, kada. Coba menjaga jangan dihinaakan. Lah, inggih itu dijaga ta. Inggih kalau bahasa Arabnya tuh menjaga muru'ah, menjaga wibawa. Nah, tah. Leh, inggih menjaga muru'ah. Nah, inggih jaka bahasa kitanya nih. Inggih kita nih hudah dimuliakan urang. Ya lah inggih, seandainya tuh sudah diumpati orang, dituhaakan orang, memang tatuha pada orang. Kan dituhaakan orang tuh artinya orang saurang nih tuha, berarti orang tuh anum, berarti ada kemuliaan marga tuha. Nah, nang tuha ini lah inggih nang seorang guru baisian murid ini dijaga murah. Napa dijaga di antaranya? Jangan basalawar handapan haja. Jangan basalawar simpakan haja. Nah, itu marandahakan murah ngarannya. Inggih. Nah, itu napa disuruh dijaga? Jangan. Jangan. Lah, inggih. Bukan bahasa kitanya supaya mulia, handak mulia, handak dihormati, kada. Cuma jangan sampai dijadi dihinaakan orang. Kan dihinaakan jadinya. Ma tuha banar sidin tu maka basalawar simpakan haja jar. Han, ampih orang muliakan. Ampih maka adalah aturannya maka sudah, artinya nang anum ini kewajibannya menghormati nang tuha. Karena nang tuha kada tahu basa, ampihnya menghormati. Nah, kan kaya itu. Lalu dosanya bukan bahasa kitanya ketika kita menjaga murah tuh kita agan kita kada, kita menjagakan orang lain supaya jangan menghinakan. Inggih, kita kada handak mulia, cuma ada kewajiban orang memuliakan nang tuha. Si guru kada handak mulia, cuma ada kewajiban si murid memuliakan guru. Inggih, si kuitan indah muliakan lawan anak, cuma si anak ada kewajiban memuliakan kuitan. Nah, kaya itu. Leh. Nah, inggih jelo ada ngarannya kata-katanya menjaga muruah ngarannya, menjaga wibawa, menjaga kasupanan kita. Inggih. Ampun maaf, ulun kada tapi kawa lagi nah pina nongkrong kaya urang jua. Kada tapi kawa lagi ulun nih bakawanan kaya urang jua, baacaraan kaya urang jua. Ampun maaf. Kanapa tadi? Menjaga muruahnya sudah. Kanapa dituhaakan urang pang sudah. Saurang baisian anak buah, baisian anak sebagainya, kada kawa lagi kalakuan kaya urang biasa, kada baisian anak dan sebagainya. Kanapa? Ada muruahnya. Nah, inggih, itu tuh ngarannya menjaga muruah ngarannya lah. Nah, inggih. Itu bagus tuh gambaran. Kan para rasul pun muruahnya dijaga Tuhan jua. Inggih, jadi Tuhan menjaga, kada pernah ada penyakit gila, kada pernah. Karena itu menjauhi, dijauhi pacangan oleh umat. Kada ada penyakit nang bisa mengakibatkan penularan dan sebagainya. Kadada para rasul itu, kenapa? Tuhan menjaga muruahnya. Nah, kita pun kaya itu jua, jaga muruah. Ya leh, nah inggih, jaga kesopanan kita. Inggih, jaka ibaratnya tuh kaya jar paguruan kami bahari leh, paguruan kami nih. Ikam nang ai sakulah, sakulah agama. Inggih, tuntung sakulah, jaga muruah. Inggih, jangan manyupanakan sakulahan, jangan manyupanakan paguruan. Ciri sakulah tu jangan dihilangakan sabuting barang di awak nih. Inggih, kamana kah ikam, kamana kah? Ciri sakulah agama, inggih, sabuting jangan dihilangakan. Napa aja barang kamana-mana, kupiah jangan ditinggal. Inggih, seandainya nih basalawar lipis jua, ya leh babaju kaos jua, cuma tetap ai bakupiah, lihati ha Martapura ta. Ya lah, inggih, lihati ha. Kanapa? Memang pasan kaya itu sudah. Jaga muruah, tanda sakulah. Nah, jadi kupiah batajakan haja tuh, hampai-hampai aja ka Q Mall ta. Ya lah, kada apa-apa ai. Kanapa? Menjaga muruah tadi. Nah, ya lah, inggih, kadang tapih lah, ada aja baju kaos, cuma tapih tetap aja. Biar kada bakupiah, cuma ada ciri betapih. Oh, ini jar orang ini pundukan betapih ini. Kan ada jua ngarannya leh. Jadi kada hilang barataan ciri. Napa? Bahwa saurang ini sakulah agama. Nah, itu lah. Nah, inggih itu. Jadi itu menjaga muruah jua ngarannya. Nah, ya lah, ini main bula, buhannya main bula, ya lah, tetap ai batapihan jua. Main bula kaya urang jua main bula. Coba tapihan haja. Upacara kaya urang jua 17 Agustus, cuma batapihan kami. Kada apa-apa ai. Napa? Menjaga muruah. Nah, menjaga muruah ngarannya. Bukan handak inta muliakan, cuma menjaga supaya urang jangan menghinakan. Nah, kaya itu lah. Nah, inggih beda. Tu apa, menjaga muruah ngarannya. Nah, inggih. Kada tapi lagi, padahal lagi dahulu bakawan rancak haja nongkrong di pinggir jalan, di warung-warung. Wahini pang sakulah pang sudah. Panuntut pang sudah wahini. Kamana-mana ada majelis tulak haja pang sudah wahini. Jaga muruah. Jangan lagi kaya urang bahari. Nah, jangan lagi lah inggih hahari bakunjangan haja saurang panulak ke majelis. Ya lah, misalnya tu aja bapak bakurang sudah, itu menjaga muruah ngarannya. So, karena sapa sudah dimuliakan Allah. Nah, macam itu. Nah, jadi apa kembali, walaupun tadi harus saja bagi para rasul bersifat seperti manusia, cuma tetap dijaga Allah, inggih daripada sifat nang menjadi kekurangan bagi mereka. Nah, jadi walaupun kaya manusia jua, cuma kadada sifat kekurangan nang menjadiakan hina bagi mereka tadi. Nah, inggih habis sudah lah. Nah, kemudian di bawah ini ada tersebut rukun-rukun iman enam perkara. Nah, selagi akan datang kita membahas kembali dari awal rukun-rukun iman lah. Wallahu a'lam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya.